Hello, moi Naomi Kikon, apni khan sai ase Hornbill TV, itya Nagamese News Roundup janai dibo. Rasta kuntu Mangkolemba aro Longnak majo te ase, 16 kilometer nishina, aro lifeline rasta ase, bishi sal pra rasta bia thaka karne public khan bishi dukh pai thake. Mangkolemba laga manu ekla nahoi kena travelers khan bi bishi dukh pai thake. Etu rasta maintain na kura tu 35 years hoi jai kena rasta bishi hoi ja pra public khan bishi dukh pai thaka karne public khan, student bodies aro elders khan pra loi kena peaceful protest jai ase. Hornbill TV laga exclusive report itya sabo. Etu rasta kuntu toh Mangkolemba la manu khan karne lifeline ase. Etu rasta bishi sal pra maintain nokuria karne rasta la condition tu bishi bia hoi kena thaka dikhi pai ase. Aro gari khan berabole diktar pa dikhi ase. Etu rasta tu bia thaka karne students, travelers aro bimar manu khan bishi dukh pai. Aro saman khan la dam bi bishi uthi jai kuishe. Hoi, moi etia kuntu jaga te khara ase, itu jaga hoise moi laga piche te Hornbill TV laga screen te ekta visuals dikhai lobo pura story koa age te. Itu ase ekta road, asolte itu road nohoi, road laga khali designation e lagi kena ase. Itu tu ki ase apuni khan nijor sabi. Aru itu road ase Loknak Mangkulumba road, jitu 11 kilometer ase. Yate Mangkulumba te 30,000 above public ke connect kora laga one and only lifeline. Hospital jabole bi itu prai jabo, school jabole bi itu prai jabo, eneka kori kene itu road e itu bosti laga lifeline ase. Aji etia tak three times koi kene submission dise, itu memorandum dise, hole bi eku result nai. Aru itu laga afsos pura aji civil society organization pura ekta peaceful protest jabole ase. Yate ekta pregnant maiki manu hospital te emergency aha time te keneka jabo, itu tu nijor feel kori sabo lage. Aru moi hudi sabo yate apuni khan itu kiman din pura suffer kori ase, aru itu nimite apuni khan aji ki protest jabole ase, itu Hornbill TV te details kobo lage. Aji ami khan civil society khan protest ase. Kintu itu laga rasta toh more than 35 years etia hoise, black topping jai kena. Etia road laga condition sabi. Enika condition dia ama khan bi Naga manu ase toh. Ama khan bi Mangkulumba sub division di thaka manu khan survive kuribole lifeline itu ase. Kintu itu rasta enika thakile toh ama khan kinka thakibo? September 26 te government ke ultimatum dise, hoile bi aji tak eku reply dia nai. Etu karne etu rasta bonai dibi koi kena appeal kura toh aji ekdam takhan para response nathaka karne aji bi protest jabole ase. Etia ami dikhabo, ami khan laga itu rasta pura ekta scooter ahi ase Nagaland, itu Mangkulumba. Tate rasta ase ne nai camera te already dekhise, aru yate ketia pani giribo, yate pani jama hoi ja pichote gada hoi jabo, aru gari tu upor pora kun side te nibo, balance hobo ne nohobo, eneka kori kene niche Rangkhang te bi gira la kahani bishi ase. To moi aru yate student khan bi ase, takhan ke bi hudi sabo. I think change is a thing that everyone desire, and the most important thing for a change, especially in Nagaland, is road development. If we do not develop our roads, if we do not develop our roads, then we are not developing ourselves. Development is focused mainly on other, like cities like Dimapur, Kohima. It's not distributed among the other districts of Nagaland. Itu ase ekta gari ahi thaka, Nagaland registration ase, Dimapur registration. Rasta itu keneka, apuni khan kokai itu kot pora ahi ase aru keneka? Dimapur pora ahi ase to. Itu rasta kiman din pora eneka apuni khan berai ase? Aya, nokobi, poila pora eneka berai ase. Ketia banabo, ketia banabo, etu rukhi ase. To kiman bar apuni khan government la manu khan ke submission dise, hole bi eku response poa nai? Tin bar, char bar tak koise, aro log bi korise. Kohima tak te bi jai kena table korise, hole bi eku response nai etia tak. Etu pora parise koile olop joldi etu condition tu sai dise koile bhal ase. This road is not certified for travelling koi kine NSTB bond kori dise. Aru ekta gari etia bi ahi ase. Moikhan Mangkolombar para ahi ase na. Moikhan toh janam hoi kena, janam hoi kena thaka para etia bi enai, enai, enai ase. Eku progress dekha nai. Eku progress dekha nai. Hornbill TV te aji din bhor Mangkolomba Loknak laga road karne ki protest jabole ase, kun kun manu ahi ase aru kiman manu jama kori kine keneka government logote etu kotha patibo, etu laga details update janai thakibo. Rasta biya hoa karne public leaders aro students bodies khan pra lui kena peaceful protest Mangkolemba Zero Point pra lui kena ADC la office tak jai ase. Public khan la hisab te bishi bar rasta bunai diwole karne government ke request kurishe. Hoile bi eku positive jawab napa karne etu protest jai ase. Public khan kuishe ki ki hoile bi ekta limit thake. Hoile bi government side pra eku jawab napa toh patience par hoishe kuishe. Placards loi kene, "Roads are basic necessity, we demand our basic needs." Aru moi kuntu jaga te etia khara ase, etu tu ase Mangkolemba. Aji etu rally yate pra shuru hoi ase, etu jai kene ADC office tak jabo, peaceful rally ase, sob manu jama kori ase, yate sob dekhise, "Mangkolemba Road, a fishing haven, should we swim or drive? We want action, not words." Manu khan to etia patienceless hoise, government ke rukhi kine, state government pura etia tak etu nasa tu afsus pura aji etu peaceful rally kora ase. Aru moi logote etia Hornbill TV yate ahi kine ponchise. Etu last century, 1986, etia 2020 tak ekko repairing serpairing nokore, aro ama khan gari kini kina rakhi kina bi theng pura jai, rasta beya ase, aro kheti bi koribole napare, aro Dimapur jabo hoile 11 kilometers de 2 ghonta lage gari pura jabo hoile bi, aro gari bi letera hoi, aro manu bi letera hoi, to mou lagabo na, dhan lagabo na, mas dhoribo na, etu laga condition te ase, etu pura ama khan aji agitation jai ase. Government para aji gora bichi de reply bhal ekta naile to etu moikhan public rally aro action tak jabole ase. To etu khatam noa tak moikhan stand kuribo koina koi ase. Public khan koa hisab te tai khan tu assurance ekla nohoi kena action lage. Aro etu action napa tak tai khan laga protest tu jai thakibo kuishe. ADC pra bi assurance di kena ase ki joldi etu rasta tu government ke koi kena bunai dibole. Here with us ADC of Mangkolemba. To ami khan tai logote hudibo about this road matter, keneka in future te state government pora initiative lobo aru kile mane 35 years pora low maintenance aru manu laga demand thaki ase, basic needs tu etu banai dibo lage. So hudi sabo. I think the government has already taken note of the situation, whatever has happened in Mangkolemba. They are already in the know-how of this thing, ki road laga condition to iman bia. And not only from the government side, but from the administration side, we are in the process that surely very soon we'll see some action on this front also. Government has already taken note, and from the sources in the government, we have also received the information that they are going ahead, they are moving ahead with the plan. Aru bishi ami khan laga bi bishi jaldi koribole mon, ami khan bi jane ki manu khan to yate bishi digdar pai kina ase. To government is also, they are also under the confidence ki tai khan bi bishi jaldi itu karibo paribo. And for that, I have full faith in my government that jaldi ami khan laga ekta solution to ami khan sab. I cannot give you exact time ketia hobo. Hole bi government also knows that it is a lifeline for Mangkolemba. Aru government to public laga dukh jane. And we have, from our sources, we have already conveyed to the government, and government is very serious regarding this issue. And public khan ke bi ami khan olop confidence te loi kina, bishi bujhai kina, kile ki itu to jaldi resolve hoi jabo. Ami khan bi itu to koi dishe. To aru from the sources in the government, they have already conveyed to us ki jaldi hi ami khan ekta solution to sabo. Bishi ultimatum di kena thakishe public pora. That is very unfortunate ki etia tak they are suffering. But government is very serious regarding this issue, and government, you know, ki things are, the policy matters. are decided at the very highest level. The government is very serious. I have full faith in my leadership in Nagaland government that ami khan jaldi ekta solution to sabo. Etu asile Mangkolemba ADC sir laga bite. Tai public ke already kiman din pora assurance ase, hoi, etu tu di ase, government pora bi etu bhal pora etu mon di ase koi kine janai di ase. Aru as soon as possible tai khan kiman pare etu koribo. Aru aji peaceful rally tu eneka khotom hoise, ahi kine ADC office te ki memorandum poila pora di kine dibole thakise, etu bi di dise. Aru etu karne latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Moi Hornbill TV reporter Deep Saikia. Etia ami khan khata break ekta loi kena ahibo, apni khan sai thakibi. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back. Aro age news. Aji November 2nd te Ibo Yaima Shumang Lila Shanglen te Regional Saras Fairs 2021 laga inauguration function thakishe. Etu laga program te Rural Development and Panchayati Raj Minister Thongam Biswajit Singh pra chief guest kuri kena kotha kurishe. Training khotom hoa piche te rural area te thakia manu khan nijor livelihood laga product, capacity, ability aro skill khan showcase kuribole opportunity provide kuri ase. Etu Saras Fair pra koi kena Minister Singh pra koishe. Saras Fair te stall khan thakia tu village level federation under te self help group khan pra khulia laga ase. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ, ꯃꯥꯒ ꯁꯝꯖꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯦ NRLM ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Manipur State Sorkar pra doorstep te governance tu anibole karne inclusive development tu ani ase. Etu te Thoubal District Administration pra organize kuri kena Chief Minister N Biren Singh logo aji November 2nd te Thoubal District laga Moijing Public Playground te Go to Village 2.0 tu launch kurishe. Program te CM Singh pra alag alag scheme under te saman bishi bhag kurishe. Kuntu students, health aro bura buri khan karne thakishe. Go to Village 2.0 launch kuria tu sorkari official khan pra bosti to bosti visit kuri kena governance tu sob jaga te punchibole paribo karne launch kurishe koi kena CM Singh pra program te address dia homoi koishe. ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯊꯪ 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 ꯃꯁꯤ Go to Village ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 20, 30 ꯋꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ, ꯃꯩ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ, ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ, ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ Go to Village, ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯟ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯟꯗꯨꯒꯤ pandemic Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.